Break mela nei thina ding uvin, chomcha khat Divrei Torah ga nei tiuvin. Chuche Divrei Torah neo chu naosen ahi ding banga break mela in bol thina ding hung hin tan tin. Tah le anu jong dam tah a, ahung phatna ding hi tan tin. Bezat Hashem na. Achu, Brit Mila thu hi themkhat sei ding atam in, eihon ihet ho hi, ihet pau hi, repetition a isei sei jing u ngai ahi in. Ena tuni chu thil khat ijah lou, ijah kha lou khat u sei nom kanei in na. Hiche pa chu themkhat ga ve khom leu hen. Bar Kokhba kiti, ihet kha diu hi a, Bar Kokhba kiti chu, nidang lai a, Second Temple khang lai a, Jews te lamkai pa ana hi chu, Bar Kokhba chu na, Bar Kokhba chu, Bar Kokhba chu, ama chu ahat, ahat ana hi e ti chu. Ana hat dan dan chu, asepai ding ho jong chu interview hung ji uva, sakol lhai lai a, sakol lhai pet vai thing hi abohdoh u ngai ti chu. Tabang botdoh jou jou chu, Bar Kokhba sepai a bou pang thei chu. Abotdoh jou lou chu, asepai dinga fit lou hina lai chu. Aha, ama le, asepai te bou chu banga chu ahat ding ahile chun, ama chu ahat ding dan chu na. Ale, ama hi Messiah dinga ana ginchat u ta chu. Jews te chun, Judaism te chun, Messiah dinga tahsan u ta chu hat val in ahile, Rome ten ana toupha u na, Jews te chu. Ana toupha, ama hi, eihuhhing diu pau Messiah chu hitai, ana kinem u ta chu. Ale ama hung kichapo sah val in ahile, ipi ti tam chai chai na chu tia ahile, kei tabanga mi hat hi koi um ding ham. Pathen sanga hung kahat chu tia kisei got nomna pa kho alungthim a hung um ta chu. Ahung a ipi tia, leiset a hin eithat thei ding aumpoi tia hi kiphaosah ahitai ti chu. Kiphaosah ten hile tia Pathen in a-eh thah pet a thisah ahi ti chu. Tabang Bar Kokhba chu na, man lou khat a thisah ahi ti chu. Ipi chu le chu ama thusim chu sei got ahipoi. Ama khang lai a chu, ama thi jou a chu Rome te hin, Jews te hi aveng diu um talou ahi jeh a hi. Hung ha, amaho jong sepai tampi an hung kichom be uva, Jews te an do tauve ti chu. An do uva le, Jews te hi an jo tau, an gal jo tauvin, temple an suhset peh u, mi asang sang, asang som sang ja atha u, Jews te na, Holocaust lai chu imacha hilou chu um dan chu. Atha uvin, hitia chu thisan chu Beitar khopi ho sung um chu, tui luna thisan chu lung jing hi chu, mi atam tha dan a chu Rome te chun. Ale, hiche khang lai tah a chu, Jews mi themkhat athamo ho um nalai chu, themkhat tile, nge, hop som la, hop ni hop thum la chu that mai thei tau na. Ale, hop get, hop sagi ho chu um nalai u hi chu. Ale, hiche ho jong chu, suhmang na dinga chu ipi bol uvam tia ahile, Shmat kiti dan pa hi ahin sem tauve ti chu. Shmat kiti chu ipi ham tia ahile, Shabbat ho, Yom Tov ho, nit phal talou na. Tah le Brit Mila, Mem Mila, Brit Mila, cheptan, chapa cheptan ti ho hi bol phal talou. Abana Torah, Divrei Torah kiti ho hi sei phal talou, jil phal talou tia hi thutanna an bol kit tauve ti chu. Hiche thil thum ho hi an gah tauve, an khah tauve ti chu. Koi tabang hiche thum ho bol bol a chu, akimat doh doh na chu, apeh peh a thi ding ahi e tia hi thulut um ta chu. Rome lengpa na. Antigonus in a, ta chu thu apeh ta chu. Ale hiche pet lai tah chu ipi tam tia ahile tabang thu um chu. Hiche pet lai tah chu. Alamkai pau, Israel te lamkai pau, Rabbi Shimon ben Gamliel kiti pa hin, chapa anei ta chu. Abui u ta chu, Jews te chu. Cheptan lou ding la, ama lamkai pan atan lou ahile, eiho chu ipi dia tan ngai diu na. Imacha lou ho chu. Ale atan kit ahile, lengpan atha ding hi kit ta chu. Abui u ta chu, Jews te chu. Achai chena chu Rabbi Shimon ben Gamliel kigel ha. Kei vang ka tan ding, ka chapa, ka tan ding ahi, achep ka tan ding ahi, ti ahi. Achep thupi tah in atan ta hi chu. Kichat um lou kei. Mesiba thupi tah a bol a, party thupi tah a bol a. Hita chu achep atan tai chu achapa chep na. Ale chun, hiche pet a chu, achep kitan pet a chun, mi som doh lengpa CID ho hi ahung uve ti chu. Thil umdan jouse chu ave uvin ahile, alamkai pa uvin, achapa cheptan pa ho chu amu tauve ti chu. CID ho chun, amu uvin gangchel chun lengpa koma chun thu chu agalhut tauve ti. Agalhut uva lengpa in jong ipi seiyem tia ahile, tabang thu chu hita ahile, alamkai pa uvin achapa chep atan ahile, nache ding u, alamkai pau le achapa u le ajinu chu hin pui uvin, kavet ding ahin, achapa chu kitan mong mong hinam ti kavet ding, akitan ahile katha ding ahi tia hi thu apeh ta chu. Achu khat te jong hi thupi a che tau na. Ajing a hi Rabbi Shimon toh, ajinu toh, achapa chu hung u ta chu lengpa toh kimaito ding a chu hung u ta. Ale, amaho khang a chu lengpa toh kimaito ding, lengpa in invitation card na hin pe vang a chu direct a lengpa kom na jut lut thei lou hi chu. Torah na din ngai hi chu na. Ale, Torah a din pet uva chu ipi tam tia ahile, Rabbi Shimon ben Gamliel hi Gentile te in khat a hin alhung hon tai, Rome te na. Gentile te sepai meimei ho, subedar te in khat a hin galhung hon tai ti chu. Ale, agalhung hon a hi ama teni toh chu jing hita, jing a hung lhung ding, jing a chu, Torah lengpa toh kimuto ding uva chu um diu hita chu. Ale, nilhah a hi aneh ding kona hi Rabbi Shimon toh ajinu hi maimut tah a um hon ta chu. Maimut tah a kigel se tah a um hon lai tah hi in neite chun, Gentile te chun ahung mu uvin ahile jeh chu adoh u ta chu. Ipi dinga maimut tah a um hon nahi ham, kipah hon tang em? Lengpa toh kimuto ding uva, keiho la lengpa mu ding hi bang kathanop uvin nangho, hitabang chanvo nanei u hi navang u pha hila ti, atia, alhamon u ta chu. Ale Rabbi Shimon te le chu ipi sei hon tam tile, ahipoi nahet lou ahi. Keiho hi cheptan lou ding eiti u ahin, achu kachapa chep katan jeh uva hin, lengpa in avet ding chep kitan ahi ti ahet phat le chun, eitha ding u ahi ati chu. Tuni lhah a hi keiho a dinga ka an neh u, achaina hi maithei ahitai. Ati, ati tauve ti chu. Hiche phat a chu in neite hon chun, he, kate chu ho pen ta lungkham u ham, nahet diu chu ipi ham tia ahile, nangho cha nanei nikho chet uva chu, keihon jong chapa khat kanei chet uve ti chu. Hitin bol ute ti ta chu. Keiho chapa hi pui uvin lang, na. Gavetsah uvin lang. Ahi chu koiman ahet lou ding chapang chu koiman ahet lou ding ahin. Maisu la kibang hiu hiu in. Na, Benjamin aseh te hile chu kihe ding ahi na. Amaho chu amel chu kibang hiu hiu ahi jeh a chu koiman ahet khen lou ding ta chu. Huti jeh a chu maisu la kibang hiu hiu in chapang kum, nikho 8 ko 10 hoi bep nalai chu koiman hekhen ponte, kei chapa kipui uvin atai, apuisah u ta chu chapa chu. Api doh uva, apuisah ta chu, achapa adalhah ta diuva na. Amaho chapa chu lai chu adalhah uva, khatte cha chu akichoi uva, lengpa toh kimaito dinga che u ta chu. Ale lengpan avet ta, avet ahile, chapang chu chep kitan talou amu ta chu. Are, thu kisei dan toh, thil um dan kituh talou pi hila, ta chu. Chep atan in atiuvin, kitan lou pi hila. Ati asei ta chu. Ale, CID ho chu hung uva, ei, poi lengpa, kamu mong mong uve, kamit tah uva, kamit chang teni uva, kamu, chep atan mong mong e, kahe e. Ati a, asei ta chu. Ale, lengpa, kitan lou pi hila, tia asei tete phat a chu, CID ho chun ipi sei em tia, ei, poi lengpa, i kideal pi ho hi, i kimaito got pi ho hi, mi meimei hipoi. Jani a chep tan uva, tua, chep tan lou kisuh thei jeng vang hi, a Pathen uvin miracle asempeh hinte, amaho hi ha khoi lou ding ahi e. Ati hi lengpa koma chu asei phat lengpa hung kicha in, hiche va kona chu chep tan ding, phal talou tia thu kitan pa chu ahin cancel kit tai chu. Tunia kona chep tan phal ahi kit tai ta hi, hung kiphong kit e ti chu. Tia chu miracle na. Hung um jing e ti chu. Ale, i question nom u chu ipi ham ati ahile, ipi ati ahile, tahbeh mong a chu chep ti chu tibah. Na, themkhat chu tanlhah ngai ham ti chu. Ipi dinga tibah themkhat nei pau hi tanlhah ngai ham ati. Pathen in, hiche tibah toh hung peng khom dinga chu eisem u ahi ahile chun, eihon ipi dinga hiche hung peng khompi pau tibah chu ipi dinga eihon ilahdoh khel khel kit u ngai ham ati. Na, hethem uva question chu. Eihon umdan chu, isei nom dan chu, thil ibol dan pau chu ipi ham tia ahile, Pathen thilsem pa chu, Pathen a thilsem hi, ahoi jep hi in, tikkun angai, semphat angai, tia isei nau tabang ta chu. Na, ajeh chu, Pathen ahoi ding adei ahile chun, cheptan san eipensah tahtah la na. Ipi dinga cheptan lou a eipensah uva, eihon, Pathen a thilsem pa hi, ahoi vangin, alhing jep pon, keihon hin sempha ving o. Tia isei u tabang ta chu. Ale eiho chu Pathen sanga chingjo ihiu ham le ti chu. Question number 1 na. Question number 2 na chu, ipi jeh a chu, mitzvah jouse khu ivet ahile, mitzvah jouse khu ivet ahile, derabanan hihen lang deoraita hijongle, chapang khu, itih phat le, mihem kiti mong mong, thupeh mong mong hi, itih a kona hil pan ding, jui pan ding, ti pa hi chong am iti ahile, thil kibol pa, koi ham ihou, ipi kibolna ham, ti pa ahin het thei a kona bou khu, chapang khat chu nahil pan ding ahi e kiti chu, mitzvah ho chu na. Tekah na tzitzit ho chu, kum 4 ho vel a het thei mai thei ta. Ipi dinga tzitzit kibol ham tia ahile Pathen in thupeh ahi ta. Nasei a het thei mai le chun, hiche phat le bou chu nahil pan ding ahi e kiti chu. Ale mitzvah khat seh seh hi, chapang het lou a, koimacha het lou a kibol ahi e ti. Chu ipi ham tia ahile, brit milah ahi e ti chu. Na, ni get nia chep kitan. Hichu ipi ham by force a nabol ta chu la. Chomkhat ngah in lang, hung pilhing ta di hen lang na. Kum 13 hung lhin phat le Muslim ho bangin, Pangal ho bangin kum 13 nia chep atan bang uva. Eihon jong kum 13 ni le jan phat le bar mitzvah mang u tiuvin, ajingkah le brit milah bol leu hen. Oi, ahoi di chu la am nan chu. Ale ipi dinga chu hi chomkhat beh, akhohet pa kingah lou a, ama dei le, deilhen theina pa kingah lou a, aneo lai a, ni 8 ahin, ahung hi bep a chu imacha he nai lou a, ama nop le da um lou a chu kitanpi ham ati chu. Hichu teni chu question chu. Chu masanga chun thusim khat nom a, Rabbi Akiva thusim khat nom a na. Rabbi Akiva hi mi gilou tah khat kiti, Thomas Push kiti pa hin, ana phin jing chu, ana phin phin jing, ana phin phin jing, achai chaina Thomas Push chun atha chu Rabbi Akiva chu. Ahile, ama teni ana kinel lou hon a chu, Thomas Push kiti pa hin, Rabbi Akiva hi nikhat question ana doh ta chu. Rabbi Akiva, Pathen thilsem toh mihem thilsem hi hoiche hoi jo dem, ati ta chu. Achu, Rabbi Akiva jong, mihem thilsem ahoi joi, ati ta chu. Achu, khat, mi gilou pa chun, mi phalou pa chun, ale ipi jeh a nanghon chep natan u ham ati ta chu. Ipi dinga chep natan u ham Rabbi Akiva tia hung sei pa chu. Rabbi Akiva ipi hung sei ham ti. Chuchu nadoh ding kahet jeh a chu, answer kakimasei tai ti chu. Hutia chu ipi ham ti le, mihem thilsem ahoi joi ti pa chu, nadoh ding kahet jeh a kasei masat ahi ati. Achu khat pan jong chun, proof bol in, ipi ti na proof dia mihem thilsem ahoi joi ti chu in sei, in proof in ati ta chu. Achu Rabbi Akiva hung gache a, hun a gache a, chang hi aga lou tai ti chu. Chang hi aga lou. Langkhat langa dukan a gache a, lechem khat aga lai ti chu. Hoiche hoi jo ham ati chu. Lechem hoi jo ham, chang hoi jo ham. Chang chu nahun lou a neh thei lou na. Nakhe ngai, nasuh ngai, ipi nabol ngai, nasin ngai hoi dou a. Aban tah le, naneh di ding, aban le lechem, chang lha nahin su ding, tah chu naneh thei pan ahi e ti chu. Ale langkhat langa lechem la mihem in kisem na, tua hi neh thei ta, hoi a hoi ta chu. Tila sanga hoi jo mama ta, ale koi thilsem hoi jo ham ati chu. Ale chu mihem thilsem hoi jo ahi e ti chu. Chua kona chu, brit milah jong chu, mihem thilsem ahoi johna pa chu ahung proof ahi e ti chu. Ahinla, hiche pa chun, i question pa answer nailou chu. Ipi ati ahile, hiche tibah kim a hung kipe ngai, hiche tibah kimsa pa chu ipi dinga eihon ilah khen teitei u ngai ham, ti pa chu. Question ahi chu. Midrash Rabbah a kinelna um intin, Yitzchak Avinu na, ipau Yitzchak toh Ishmael kikah hi kinel hon tai ti chu thu ahin. Ishmael hin, ucha kinel jing chu mi chu na, ucha kei kahoi jo, nang sa kei kathem jo a, kei kahat jo tia kinel jing u chu ama teni hon chu. Achai chaina chu ipi hung sei tam tile, Ishmael chun, nang sangin kei hi kathengtho joi hung ti ta chu Ishmael in. Kei hi deilhen kahi joi hung ti ta chu. Ahung ti a le, ipi jeh ham, tia adoh ta chu, adoh a le Ishmael in, kei kum 13 kahi a chu, chep katan ahi e, ati chu. Kum 13 kakhohet a chep katan ahi tai. Ati tile, Yitzchak in jong ipi asei ham tile, nang kum 13 nakhohet a natan, kei ni 8 kahi a kachep eitanpeh u, kei a thupi jo ahi e, kakhohet masang eitanpeh u ahitai. Ati hi chu. Ale, Ishmael chun anuisat a, iti nang khohet lou. Nai chu, nakhohet, naka chu la, nakho nahet lou pi chu la, nang nop le da um lou a, nakitanpeh chu la, hichea chu, kanom poi nati thei nailou pi a, ti chu na. Eivang kei la, kum 13 kahi a chu, kanom poi, neitan hih uvin kati thei ahi e, ti chu. Eivang kati poi, ti chu. Neitan uvin kati e, na. Chep, Pathen a dingin kachep tan uvin, tin kakipedoh e, kipumpehna kanei e, ti chu. Ahuti ahile, kei a thupi jo ahi e, ti. Nanga chu by force a nakitanpeh meimei ahin, kei a hi ahile, keima nopna a eikitanpeh ahi e, ti chu. Ale, eiho mitvet a chu koi dih jo ham? Koi dih jo dem? Ishmael chu dih jo le kilom chu na. Mihem khat a hetna a, lungtheng tah a, kipumpehna a chu Pathen a dinga hiche kape e tia, achep atan chu loupi jo le kilom chu, ni 8 a khohet lou a chep kitan pa sanga chu na. Ale chu masanga chu, chu in answer masang uva chun, tu jong parasha a chu ipi kisei ham tia ahile, gal kona che teng ule, gal mi kho khat naga um kul teng ule ati chu. Naga um kul teng ule, thingphung um intin, thingphung aga nei tapou chu naphuh lou diu ahi e ti chu. Ipi jeh ham tia ahile, thingphung ga nei tapou chu aga chu naneh thei ding ahi jeh a chu naphuh lou hel ding ahi e ti. Chujou jou a chu ipi hung sei ham tia ahile, mihem, ajeh chu mihem hi huna thingphung tabang ahi, hung ti chu. Na, hun lai dunga thingphung tabang ahi, hung ti. Ipi kimatna um ham ti Gemara in adoh ta chu. Thingphung naphuh lou diu aga um, aga nei khat chu, aum ahile, naphuh lou diu ipi jeh ham tia ahile, aga naneh thei ding jeh a chu naphuh lou ding ahi. ati jou jou a chu, ajeh chu mihem kiti hi, hona thingphung tabang ahi, hung ti kimatna umlou chu. Na, achu Gemara in ipi ti hung answer ham tia ahile, thingphung toh mihem akibahna hung seinom ipi ham tile, mihem jong hi, thilpha, thilhoi, mi akithopi jal a chu, athilpha pa chu jal a chu, min phatchomna anei chu. Utile ama chu thingphung tabang ahi e ti chu. Na. Achu, ale, thingphung tabang nati sang a chu mihem achonphat dan chu thingphung tabang ahi ti tong o. Na, ipi dinga chu mihem chu thingphung ahi hung ti ham ti chu. Ti ma question chu. Mihem chonphat dan chu thingphung tabang ahi ti tong o, ipi dinga mihem chu thingphung ahi ti hung sei ham ati chu. Hichu hetthemna dinga chu, ahung lut be a Gemara in ipi hung sei ham tia ahile. Thilsem kiti a hin, thil li aum e ti chu. Thil a process na, step li in aum in, hichu chu ipi ham tia ahile, domem kiti chu achang theilou, song kiti ho, table, touna ti ho hi, choi domem achat theilou na, choi leiset a angai e ti chu. Anina a chu chomeach ati chu. Chomeach ti chu keh thei, hung keh thei na, chu chomeach. Athumna a chu chai, chai ti phat le chun gancha ho, ganhing ho ahiuve ti chu. Alina a chu medaber, mihem ho, apao thei ho hi. Hitia hi hung kihom khen e thil kisem dan hi chu. Ale hiche ho in kikhetna nei soh kei uve ti chu. Akikhetna seinom pau chu ipi le ipi ham tia ahile. Chomeach, thil ahung peng thei tile, ajam thei na, hung keh thei khat le hinna nei meimei khat hi, ti chu gancha ho hi. Akikhetnau aum e ti chu. Akikhetnau chu ipi ham tia ahile. Thingphung ho khu hung keh chu na le, keh a jam thei chu. Ahivanga akikhetnau chu ipi ham tile, apennauva kona khu, athi tokah uva khu, aumnau kikhel lou ahi e ti chu. Thingphung ho khu. Na, apennau chu athinau hi chu. Ahivanga gancha chu la, apenna chu athina hilou chu. Tuni lai peng ding, jing le langa khu kathi ding chu na, gancha chu um thim theilou chu la. Hiche tabanga chu nga ho jong khu ahiuve ti chu. Nga jong khu apennauva thi ahiuve ti chu. Tui sunga peng uva, tui sunga thi u chu na nam chu. Ahilou le, nalah doh le thi da chu mo chu. Tui sunga chu, um sunga chu, hing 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 u chu. Kikhen theilou chu, tina chu, kiseinomna chu. Apennauva kona chu kikhen theilou ahiuve ti chu. Nga ho hi, thingphung ho hi na. Ahivanga gancha chu apenna kona chun khen jong le chun hingmo lou ahiuve ti chu mo hi. Apennau abuh sung uva kona chun la khen jong le chun ahinmona diu lampi umlou. Hing hing thei diu ahi ti. Ahivanga thingphung toh nga vang chu apen pennauva kona chu nalah khen got a le thi hing diu ahi ti chu. Ahivang nga toh thingphung jong akikhetna um kit e ti chu. Nga chu ipi ti ham tia ahile apenna tui sunga kona chu apolang hi potdoh theilou chu. Na, ahivanga thingphung chu ipi ti ham tia ahile, apenna chu hoilam tia ahile leiset hi chu. Leiset adalhah vanga chu akeng toh um a, ahivanga atahsa chu apolanga hi um thei ahi e ti chu. Kikhen thei ama hi. Hetiuva. Aumna chu um den tho, ahivanga chu aumna chungchona chu um thei ahi e ti chu. Aumna chungchona chu kaltou be thei ahi e ti. Ahivang nga chu khuti theilou ahi e ti chu. Nga chu tui sunga um thei, potdoh thei talou chu. Ti chu kikhetna ahi ti chu. Hiche tabang, chomeach thil ajam thei khat le hinna nei kiti hi mihem sunga jong aum e ti chu. Chomeach kiti ajam thei kiti chu mihem a dinga ipi ham apenpi chu ipi ham tia ahile, umchan khanchan ho hi ahi e ti chu. Aumchan akhanchan apenpi ho na. Gitlouna, ahilou phatna, opposite um suh suh, abona um suh kei chu. Na, lungthim setna, lungthim pha gelna, ti lungthim um suh kei chu, chu ipenpi u chu pai theilou chu. Tabang ho chu kipenpi suh kei hin, hiche chu, chomeach ahi, ajam thei ahi e ti chu. Alangkhat langa chai chu ipi ham tia ahile, eima in, ipi ti sei dia, lhubu, ijildoh pa. Tekah na English pao nahetlou na, maths nahetlou, nagajil pa khu, hiche hetna nanei pa khu, nanga nasunga nakilah lut meimei ta chu, nasunga account a nakoi meimei hi chu chai ahi e ti chu. Nang toh penpi lou, mun chunga kona hung na, ahi e ti chu. Chu Masechet Ta'anit a chu ipi kisei ham tia ahile, mi khat chun, Torah Hashema sim ahile chun, ama chu, minyan a kisim ding ham tia seidan u chu nuijat um ham chu ipi ti sei ham tia le, Aron, Sefer Aron, na, lekhabu kikoina khu, mi 10 ho lah a kisim thei ding ham ati chu. Ipi dinga, mi hi chu la ipi dinga Sefer Aron, Aron ati u ham ti chu. Almirah toh ipi dinga tekah a mihem pa chu ti chu. Na, almirah lekhabu, almirah kikoina lekhabu khu, toh khu mihem kitekah chu. Amapa chu mipi lah a kisimkhom thei ding ham tia Gemara in adoh chu. Ale, question adoh son uva. Ipi dinga mihem pa chu nati lou a, Al Mira tia namin vo ham ati chu. Ipi hung sei nom ham tia ahile, lekha tampi he jongle, tampi sim jongle, hichepa ahetdoh ho, asimdoh ho chu, aumchan, akhanchan, semphatna aman thei lou ahile chun, ama chu Al Mira, lekha kikoina meimei Al Mira tabang ahi e ati chu. Na, lekha kikoina tabang ma Al Mira meimei tabang ahi jeh a chu, amapa chu minyan a sim thei ding ham, tia chu question adoh thu ahi e ati chu. Utia, hung hil nom chu ipi ham tia ahile, Etz Hasadeh, hung ti phat le chun, mihem khat kiti hin isunga thingphung, ei thingphung kinei ahi, thingphung toh kitekah ahi jeh a chu, ipi dinga ham tia ahile, nasunga umchan khanchan pa in thingphung hi chu. Hichepa hi iti kajamdoh sah ding ham, ti pa chu, nangma khut sunga, nakhut a kingam ahi e ti chu. Huti jeh a chu, mihem kiti thingphung ahi e tia hung seina lou pa chu na. Nangma in, asoi linga jam dinga nadei ham, ajanga jam ding nadei ham, aga pe ding nadei ham, aga pe lou ding nadei ham, ti chu, mihem pa khut a kingam ahi e ti chu. Hiche mihem pa khut a kingam ahi jeh a chu, mihem hi thingphung ahi e tia hung sei chu. Ale, eiho topic akimat na um ham. Tun ga ve leu hen. Brit Mila ipi dinga Rambam um a, Chassidut um chu. Rambam dungjui a chu ipi dinga Brit Mila chep kitan khel khel hiche Orla kiti chu na. Hiche, ipi tai, tibah hi kitan lhah khel khel ngai ham tia ahile, ajeh chu ipi jeh ham tia ahile, Rambam dungjui a chu example ahung pe chu. Numei khat chun, khutjungbu ahin kibu teng le chun, akhut me u a, khutjungbu ahin kibu teng le chun, mihem hon amu teng le ama hi ipi ahi e ti chu, ahet chet ding u chu na. Khutjungbu khat, mihem in akhut me u a, khutjungbu ahin kibu le, ipi ahi dem ama chu. Jinei sa tina ahi chu. Na, ama hi jinei ahitai lou le, engage ahitai ti kihet chen chet ta chu. Min, numei khat. Akhut me u a, ahin bu e, akhut me u a na. Chi, ring finger. Mi kicheng ho in na, kibut i chu. Ahilou le example dang khat hung pe be kit a, Rome sepai ho khu, Rome hina British, Britain Queen Guard te khu na. Alengnu Guard te khu, tai chat lou kei a ding, adin thei u ngai chu. Chat lou kei a amaho pass u ngai chu, khu a training khu pass u ngai chu. Ale, itobang a chat lou kei a ding thei kiti chu, ama vang hi lengnu Guard te ti chu, het ing thei ti chu min. Na, tobang chet a chu, hiche chep kitan jong hi, ihung hil nom u chu Rambam dungjui a chu ipi ham tia ahile, hiche nabol jal a chu, nanga dinga melchihna ahi e, ama hi melchihna, Pathen chohte ahiuve ti pa chu, chate ahiuve ti melchihna khat ahi e ti chu. Mi jousen, navet teng le, amaho hi Pathen chate ahiuve ti pa, ahet chetna ding u ahi e. Israel chate, Pathen tah neite, Israel mite chu ahiuve tia, ahet chetna ding uva chu na. Chep kitan ji ahi e ti chu. Ei vanga chu answer, hiche pa chu, chep natan vanga chu keima chan nang chu Judaism nahi le nahi lou chu proof umlou chu, pangal te tan u chu la. Na, question number 2 ahung lut ta chu. Ale, ipi dinga chu, kikhehna umlou ahi a le chun. Ipi dinga chu, midang toh kikhehna umlou a chu, ipi dinga chu, ni get a chu, te, itan khel khel u ngai ham. Ipi dinga kum 12 a itan thei lou. Ipi dinga kum 13 a itan thei lou, na. Koiman kihe, melchihna pa chu len jou lou pi a, midang a tan um tho chu la. Ale, ipi jeh a chu kum kingah lou ham ati chu. Rambam dungjui a chu. Ipi dinga chu, tua hi ni get ahi ni a chu tan ngai ham ati ahile, ajeh chu, nanga sot be be ahile chun. Mipa te, minu te, mipa te hin, achateu hi, thil ahin pe, ahin pe teng leu, hung kivop, hung kivop teng leu hin, angaina pau sang ahi e chu. Asang teng le chun, a-it cheh cheh ding u, ateng le chun, chep jong atanpi ngam lou mei thei ahi tai. Chu khat. Anina chu, achapang pa jong chun, hung len hen lang, hung len hen lang hile, kho hin hen lang, hin he hen lang hile, ama jong chu nom talou mei thei, mi agadoh kha thei na. Gadong in tin, ijole min, chep tanna a ipi ti ham ti gadon, anat tan tile, ama tan ngam talou mei thei chu. Chu chu tan lou thei chu. Chu chu Rambam dungjui, ti tun Chassidut lut leu hen, hiche pa chu apoi apoimo in tin. Shoah, Holocaust khang lai a chu, numei khat hi, Holocaust a chu het diu hi ana. Chapang peng ho jouse, mi jouse hi, mun khat a, camp khat a kikhol khom ta diu chu, hichea kona chu station khat um a, hichea kona chu kihom khen jiu chu, chapang ho hi langa, tehse ho hi langa, nupi ho hi langa, nungah ho hi langa, tia kihom khen jiu chu, ei chu jongle, ahung lhun kim nau khat mun um hi chu. Ale hiche mun a chu, numei khat hin, nao ahin nei tai ti chu. Chapang pasal khat ahin nei ta na. Ni get lhing ta. Ale tua akikhen nikho ding hung lhung ta chu. Ale achapa chep tan nailou. A chu ama jong gache a, rap pa koma chu gache a, rap, chemcha nanei a ti ta chu. A rap pa jong chun, akithat ding isah ta chu, tulai tah chemcha thu chu, kithat ding isah ta chu na. Kitha phal lou ahi, tua a chu eiho dinga bol phal lou ahi, tia asei ta chu. A chu, ei poi, kachapa chep kachan got ahi, atia, asei, asei na te, rap pan jong apeh ta chu, chemcha chu apeh a, achapa chep chu atanpeh ta chu. Atan jou a chu, i numeinu chun, atan jou a chu ipi asei em. Pathen, nangma in kacha hi Yehudi, Jews hi dinga cha neipeh ahin, ahutia le, athi ding ahi ta ahi jongle, keima in Yehudi ahina pa, Jews ahi ding pa chu, bulhing keiya, Yehudi thi a thi ding pa chu, keiman kaputdoh nom e tia hi, kipedoh ahi ati chu. Chapang ho chu agovam diu ta chu, imacha bol thei lou chu la. Na, govam na mun a chu athot diu ta chu. Ahivang chu anu chun adei chu ipi ham tile, thi ding hita jongle kha, Pathen nangin, Yehudi dinga nahin sem ahi a nahi tah le chun, Yehudi thi in thi hen tia chu achep atanpeh ahi e, katanpeh ahi e tia chu asei ta chu. Mi melchih atoh a chu kipehdoh na, ahivang a chu question chu ipi ham tile, hitabanga Pathen a dinga ngainatna thei, thi ngam jen a ngainatna thei chu ipi jeh a inei thei uvem tile, Brit Mila ina bol jeh uva hi, hiche Pathen a chu ngainatna pa chu kinei ahi e ti chu. Kitan thei talou na. Ale, ipi jeh a chu kum 13 ho kingah lou, ipi jeh a chu ni 8 a itan khel khel ngai ham ati ahile, ijoi na seu chu Rambam hi a tua hi a ikal pa chu ipi ham ti ahile, mihem chapang kiti hin anu le pa ana het toh toh a khu, hiche sung pet lai tah a khu Pathen jong ihaplut peh ahile, athisan a um ahitai ti chu. Thisan a beh ta chu ama chu. Alet nunga khu ipi dinga natan ham, natan ahile ipi tia kikhet um ham ti ahile, alet nunga khu natan ngei ngei ahile, ajil tho ngai ahitai ti chu. Thisan a um talou ahi jeh a chu, ajil tho ding. Tekah na maths ajil tabanga na. Tua hi Judaism jong ajil thung hita chu. Mihem kahi em kati le, Jew jong kana hi hila, ti pa, kana hi e, ti pa bou chu akihet ta chu. Ahivanga chu chep, ni 8 a tan pa chu, athisan a hi Jews beh ta chu ama chu. Kikhel thei talou chu. Na. Khel thei talou. A chu, achaina dingin, Ishmael thu chu ga chai le ven, ijoi na seu. Ishmael, pangal pa chu na. Ipi ati ahile, apa Abraham in chu adalhah ngam mong mong ham ati chu. Ipi jeh a adalhah ham in chu, Ishmael chun. Ipi jeh a Abraham in asol mang ham ti chu. Na. Ipi jeh ham ti ahile, nikhat hi Ishmael hin, akichep lele na hin, apa hin, mo khanglai chu min, thi ding kun le, goupi lhahna lekha akijih jiu dan chu. Hiche goupi lhahna lekha pa a chun, ka gou kanei jouse hi, Yitzhak chang ding ahi, tia ana jih kha ahi chu. Hiche chu Ishmael in aga mu kha khel khel e ti chu. Achu ama lunghang val in, ehe, kei a chapa tah pen kihi a, gou le, nei le gou jouse, Yitzhak chang ding ahi tia, ehe, la tia lunghang kisa a, Sala, Yitzhak hi, kabol genthei ding ahi ta hi, ahin bol genthei pan ahi tai ti chu. Chu Sara in ahin mu ta na. Chu ahin mu a chapa chu ahin bol genthei chu amu phat chu Abraham in chujeh a chu ahin sol mang kha lou ahi e ti chu. Ipi jeh a chu Ishmael in apa in dalha ham ti ahile, apa chunga alunghan phuba lah jeh a chu ahi ti chu. Apa chunga lunghan jeh ahi chu. Ale eiho in, Pathen in ichung uva, ijat a, tuset ei tusah u tam le eiho hi. Ai, Ishmael chu khat bou seh chu. Na, apa na chunga lhasetna bolpi chu khat bou seh chu. Eiho lai pa uvin, ijat ichung uva lhasetna eipeh tauvam, Holocaust eipeh u na, Beit Hamikdash eisuhset peh u, ni jen hita nalai thum le, seichim thei lou, lainatna, puldouna eipeh u chu. Ahile ipi dinga eiho Pathen idalhah thei lou u le. Ipi jeh ham ti ahile, ajeh chu, ni get nia cheptan thupeh neite ihi jeh uva chu, ni get nia itan jeh uva chu, ina tan jeh uva chu, ipa teuvin, ipu ipa teuvin na. Ipu ipa teuvin, ni get nia chep ana tan tah jeh uva chu, athisan uva chu, athisan uva chu, a DNA uva chu, a blood group uva chu, Hashem kiti kijih ahi tah jeh a chu, kikhen thei talou chu. Hiche jeh a chu, Pathen hi itobang in eibol genthei jongleu, idalhah thei mong mong lou ahi ati. Ahinla amaho chu apu apa uvin Ishmael in ni 13 a ana tan ahi jeh a chu, athisan a beh nailou in ahile, ta chu themkhat aga lainat u jongle apa adalhah ngam u ahi ati chu, apa doukalna dinga chu thil abol ngam jing u ahi ati chu. Chudungjui a chu, eiho in Pathen a dinga itahsa phe le vou khat iga pehdoh jal uva chu Pathen in jong eiho sunga chu hiche umchan khanchan thingphung ipi kisei ham, ונטע בתוכנו, iti chu na, keiho sunga aman muchi eitupi uve ti chu. Ipi muchi eitupi uvam? Tia ahile, hiche thingphung muchi pa chu eitupi u chu. Hiche thingphung tu, eitupi u chu ipi muchi ham tia ahile, ama khoto, ama lungsetna ding, ama ngainatna ding muchi pa chu eitupi u ahi a. Hiche eihon ibol ding u chu ipi ham tia ahile, hiche muchi chu iti kagasah ding ham, aga iti kasemdoh ding ham ti pa chu, eiho chunga kingam ahi jeh a chu Thuchong parasha a chu, כי אדם עץ שדה הוא, hung ti chu. Mihem chu gammanga thingphung ahi. Gammanga thingphung chu aga nei ham neilou ham, nang chunga kingam ta na. Achu Pathen in eikhoto uvin tin, eilungset uvin tin, eikithopi uvin tin, hiche thingphung muchi eitupi tauva ahile, ithum nom nau chu ipi ham, tuni lha a ikisuhkhom jal uvin, hiche amuchi eitupi u chu, aga sem thei thingphung eisemdoh pi ding uvin itao kit uvin ahi. Amen, amen. Tah le, in neite, naosen jong, tuni a Brit Yitzchak ibol uva, jing le Brit Mila damsel a buina umlou kah a ibol theina ding uvin, Hashem in eimalsom uhen lang, eivengpi uhen lang. Tah le anu jong damna hin pen tin, tah le hung jouse jong, hiche isei bang uva muchi eitupi u chu aga sem thei ding thingphung chu Pathen in eitupi tauhen o.